sih, Min? Begini, Mbak. Mendingan Babak jangan nyerahin duit kita sama si Joni itu tuh. Pan gue mau punya usaha sama dia. Bukan begitu, Mbak. Ayo curiga sama dia. Nggak percaya. Lu diemin. Gue paling kagak suka kalau lu punya pikiran jelek sama orang. Bukannya jelek, Mbak. Tapi... Yang tadi kasih ke Pak Sobri itu duit, Bang? Iya, kan gue yang bayarin rumah dia. Waduh, Baba udah modern sekarang. Udah gaul. Sip dah, Mbak, sip. Peace. Pas pis. Ntar dulu, Bang. Buat apa beli rumah baru lagi? Buat bini baru ya, Bang? Lima, jamin. Gue bukannya pengen hidup modern. Gue nggak pengenan macem-macem. Hari tua gue cuman pengen tenang. Tapi apa yang ada? Terus-terusan gue pusing ngurusin lu semua. Gue ngerasa rumah ini kagak bawa berkah buat kita semua. Maksud abang apa sih? Lusa kita pindah ke sana. Apa? Pindah ke rumah Pak Sobri? Aduh, rumah Pak Sobri kan jelek, Bang. Terserah lu bilang jelek kek. Yang jelas kita tinggal di sana. Baba pengen hidup kayak dulu. Kalau lu nggak mau ya terserah. Tapi Baba kagak bakalan ngasih duit lagi sama lu. Orang mau dia. Kagak ada urusan. Pinjem, Mbak. Ya Elpit. Memang nggak enak. Kasih. Ah, pelit amat. Udah. Ini Bapak kampungan amat sih. Kesel gua. Mes, apa lu, Mes? Gue bingung nih, kenapa bapak gue tahu ya kalau untuk rumah cuman gue kontrak? Oh, soalnya itu kemarin bapak lo nanya. Kenapa lu, Sim? Ada laler di mulutnya jadi gue tepok. Sialan lu, nabuk laler kayak nabuk maling. Kuya, lu mau ngomong apa tadi? Iya, kemarin bapak lo nanya. Waduh, parah amat tuh sama temen begitu. Wah, kenapa sih? Biar dia nggak cerita sama lu, Mas. Soalnya gua udah keceplosan ngomong baba lu soal rumah Pak Sobri, Mas. Gitu jadinya. Iya, Mas. Kalau dia sampai cerita, ntar lu marah sama gua, ya kan? Lu kurang ajar lu. Lu gua pintas lu. Gua susah amat ini dah. Apa, Mas? Lu kok marah? Apa, Mas? Apa? Aduh, aduh. Apa lu? Sini lu. Apa? Sini. Mas, ampun. Mas, ampun. Aku nggak sengaja, Mas. Aku. Mas, sini lu. Bang, dia tahu abang sekarang lagi banyak pikiran kan, sampai abang beli rumah segala, iya kan? Apa lagi sih? Bang, itu rumah buat Yulia kan ya Bang ya? Kan Yulia udah bilang Bang, Yulia mau dijadiin istri kedua sama abang. Ah, gua belum punya rencana punya bini dua. Belum punya rencana, berarti bakal ada rencana Bang. Nah, kalau gitu Bang, jangan pilih siapa-siapa ya. Yulia aja. Iya dong Bang. Ayo dong Bang. Lu kan masih muda, cakep lagi. Kenapa sih lu mau dijadiin bini kedua? Bang, pokoknya Bang ya, Yulia siap dikawinin sama abang kapan juga. Mau nikah siri, hayo nikah resmi, apalagi Bang? Ah, lu aneh aja. Siri mah dagangan gue. Mana ada nikah siri? Oh, maksud lu nikah di bawah pun siri? Bang, abang pernah nonton infotainment kagak? Entuh tuh selebriti-selebriti banyak Bang yang nikah siri, kagak apa-apa Bang. Nah, Bang Juki sayang, pokoknya Bang, kalau Yulia udah dinikahin sama Abang, Yulia janji deh Bang, Yulia bakal jadi bini yang paling setia buat Bang Juki. Kalau Bang Juki pulang dagang, Yulia pijitin nih Bang ya. Atau Bang Juki mau diciumin sama Yulia setiap jamnya? Mau nggak? Mau nggak? Mau nggak? Saya kasih tahu. Juki itu bego. Tapi dia jujur. Jadi semua orang itu ya dekat sama dia. Tapi dia bego. Ya. Dan lo ingat, gue gak mau penampilan lo besok kayak begini. Lo harus lebih miskin karena lo panitia pembangunan masjid, bukan orang kaya. Bang Joni tenang aja. Kapan saya akan memerankan peran itu? Lo tunggu telepon dari gue. Kalau gue telepon, itu berarti saatnya lo mulai peran baru lo. Oke? Oke. Sip. Nih, DP buat lo. Oke, sip. Juki pindah rumah lagi. Iya. Bang, abang kan nontonnya Ipa di Gelora Bung Karno. Ipa manggung bang, bareng artis-artis ibu kota lain ntar malam. Ya bang ya? Kalau aku ada waktu ya. Tapi siang ini aku harus nemuin klien. Makanya aku ajak Bang Juki. Siapa tahu Bang Juki mau ikut. Karena Bang Juki salah satu pemilik modal. Oh ya udah, abang datang aja ke rumahnya Baba yang baru. Baba ada di sana kok. Tapi kapan-kapan kalau Ipa latihan, Bang Joni datang ya. Sekalian kasih komentar-komentar. Kali-kali aja suaranya Ipa ada yang kurang-kurang gimana gitu. Pasti. Masa cewek secantik kamu gini aku nolak sih? Iya abang, cuman Bang Joni lah yang bilang Ipa cantik. Ah masa? Pada buta kali ya? Iya, katanya kamu mau rekaman. Iya. Aku punya teman, dia produser rekaman. Aku suruh dia telepon kamu ya. Ah mau banget. Sekalian bang, ajak aja kemari. Biar dia ngeliat rumah artis kayak begini bang ya. Gampang, itu bisa diatur. Tenang aja. Ya udah. Kalau gitu aku pergi dulu ya. Iya. Dadah Ipa. Iya. Sebel banget tuh gue sama dia. Kenapa sih bang? Kesel aja gue ngeliat mukanya dia. Dia udah berani deketin Stella. Oh, jadi cemburu nih. Bukan cuma itu doang, Pah. Gue nguping kalau dia sama temennya mau nipu Baba. Ih, kagak mungkin bang. Dia tuh baik banget. Orang dia mau ngenalin Ipa sama produser rekaman kok. Oh, lagi ya nih bang ya, orang ganteng kayak Bang Joni nggak mungkin jahat. Nggak percaya. Dia tuh mau nipu Baba, Ipah. Lu mau Baba jatuh miskin kayak mertua gua? Mau lo? Kita tuh mesti ngasih tau Baba. Bodoh ah, Ipa nggak ikutan. Pokoknya Ipa cuma kepengen rekaman aja. Yeh. Nih dia nih. Lu udah kemakan rayuannya dia, Pak. Jangan salahin abang kalau juga kena tipu. Susah banget. Abang mau kemana sih, Ipa sendirian nih? Gua mau nyelamatin Baba. Lagian kan lu harusnya ikut. Kagak, Ipa mau sini aja. Terserah. Gue yakin lu kagak bakal jadi rekaman. Nyesel lu ntar. Tapi kalau jadi pacarnya Bang Joni jadi nggak ya? Ayo Bang, cepetan. Kenapa bang? Kenapa lo? Ayo jalan lagi. Saya nggak sanggup, Pak. Kata lu mau bikin hiburan, gitu aja kagak sanggup, gimana sih lu? Iya, mainan buat anak-anakku, Pak. Bukan kayak begini. Ayo lagi. Di sini. Bilangnya mau. Ayo lagi, Pak. Ayo, Pak. Ayo lagi. Gua bantu dorong dah. Suami saya kok. Iya kali. Pak, sampai sini aja, Pak. Saya udah nggak sanggup lagi, Pak. Capek. Aduh. Ya Allah, Bang. Ayo lagi. Bangun, bangun, ya, bangun. Bangun, Pak. Alah, lu tukang odong-odong aja panggil papa. Sok kaya lo. Iya, memang kaya. Diam loh. Lu juga pada gak tahu malu ya. Udah tahu ini untuk mainan anak-anak. Ngapain lu pada di sini? Turun semua. Ayo turun. Tadi bayar tadi mau. Ayo turun semua. Brengsek nih, Bang. Iya, tadi aja kita udah bayar. Sekarang bilang kagak bisa lagi. Kasih lu ah. Tadi kan udah bayar. Udah dapat untung lagi tuh. Udah dong Bang Juki. Itu udah pasti. Iya. Tapi kan Bang Juki bilang kalau untungnya itu mau disumbangin buat amal. Iya. Nah, makanya hari ini saya bawa nih pengurus panti asuhan anak-anak terlantar, Bang. Iya. Ya kalau gitu Bapak ini biar dari Joni aja langsung ya. Baik Pak Juki, terima kasih. Semoga amal Pak Juki membawa berkah bagi kami dan Pak Juki sendiri. Amin, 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 amin. Bang, jadi mau nambah modal lagi? Iya pasti dong John. Kayaknya ibadah gua lancar nih gara-gara lu kan. Apalagi lu nolongin si Ipah tuh rekaman segala. Lu pantes dipercaya John. Gua bangga kenalan sama lu. Pengalaman banget ame semua urusan. Bang Juki, jangan terlalu banyak muji. Jangan gitu dong ah. Gak enak nih. Ntar saya terbang lagi. Tapi seriusan Bang, mau nambah modal lagi? Iya dong. Nih, gue udah siapin. Gue ditulisin semua sama segiring. Gue dicap jempolin tuh. Ya tuh, udah dicap jempolin. Mbak, ada yang mau saya omongin. Ikut yuk. Yuk, bentar. Bentar ya. Sini, Mbak. Ada apa lagi sih, Min? Begini, Mbak. Mendingan Babak jangan nyerahin duit kita sama si Jonin tuh. Pan gue mau punya usaha sama dia. Bukan begitu, Mbak. Ayo curiga sama dia. Nggak percaya. Lu diemin. Gue paling kagak suka kalau lu punya pikiran jelek sama orang. Bukannya jelek, Mbak. Tapi ayo denger dia ngobrol sama temennya yang pakai kumis itu tuh, Mbak. Di pos Ansip sono, no. Kalau mereka punya rencana jelek, Mbak. Lagian orang yang pakai kumis itu tuh tadi kagak punya kumis, Mbak. Bener, Mbak. Sumpah. Emang Baba udah kenal bener sama dia? Belum kan? Terus Baba emang tahu rumah dia di mana? Kagak tahu kan? Gue pernah ditraktir es buah yang pakai sedotannya bengkok tuh sama dia. Itu mah kafe namanya, Mbak. Bukan rumah, kafe. Masa bukan rumah kok dia bebas banget di sono? Ah, macem-macem aja. Lu jangan ganggu gue lu, ah. Nah. Si Baba dikasih tahunya. Ntar giliran kita udah miskin aja. Nyesel baru. Oh, susah banget punya Baba kasih taunya. Ya, ya turun yuk. Kenapa kok jatuh? Aduh, capek ya. Bang, jangan pingsan nih. Aku panggilin Bang Juki dulu. Tolong, Pak. Yamin, Giring, bantu ini. Waduh. Yamin, Giring, cepetan, cepetan. Cepetan, bantuin, bantuin. Aduh. Aduh, Giring, cepetan. Oh, pelan-pelan, Pak. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, Pak, pelan-pelan, Pak. Udah, gimana? Pak, sabar dikit, kenapa sih? Bisnis itu harus cepat. Ah, ini udah, ambil cepat deh. Pak, tolongin, Pak. Makasih, Bang Juki. Pak, nih, Pak. Pelan-pelan, Pak, pelan-pelan. Bang Juki, hah? Kenapa Bang Juki kasih semuanya ke Joni? Emang kenapa? Joni itu kan penipu. Penipu? Hah?